Singapura. Iya. Ita-nia basa liman maka'as. Give a round of applause, Ita asiste video highlight ba iha série drama. RTTL, liuhusi kooperasaun Pacific House TV, aprezenta ba ita-boot sira primeiru serial drama foun iha RTTL. Royal Flying Doctor Service. Pulse is dropping. Lori nonu Governu Konstitusionál nia naran, ho lideransa Señór Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nian, ha'u hato'o ha'u-nia apresiasaun boot tebes ba iha Aus Pacific TV, ho iha nia transformasaun radiodifuzaun, ho ita hotu akompaña hanesan ba ha'u, ou ba governu ida-ne'e, hanesan kapítulu foun tebes atu iha hanesan transformasaun boot tebes ba radiodifuzaun do Estadu nian. Kona-ba pozisaun média nu'udar pozisaun krusiál ho pilár dezenvolvimentu iha rekursus umanus ho demokratizasaun ba informasaun. Timor-Leste nia viajen naruk hafoin independénsia, labele haketak husi apoiu no solidariedade husi governu Austrália, ne'ebé akompaña no tulun ho konstantemente ba iha Timor-Leste, iha setór dezenvolvimentu estratéjiku oioin, inklui iha avansu setór komunikasaun sosiál. Parseria istórika ne'ebé kontinua beibeik ho armonia nu'udar reflesaun tanjivel hodi bele halo relasaun bilaterál ne'ebé forte, ida ne'ebé apoiu kontínuu husi governu Austrália, liuhusi embaixada ne'ebé iha Timor-Leste, ba instituisaun sira hotu ne'e, liuliu ba iha RTTL. Ne'ebé ligasaun be maka'as tebetebes no kontribuisaun ne'ebé signifikativu tebes hodi hametin kapasidade institusionál husi ita-nia radiodifuzaun nasionál hodi to'o iha pontu progresu ohin loron nian. Prezensa husi parseiru internasionál hatudu sai baze vitál ida ne'ebé apoia kresimentu infraestruturas informasaun iha Timor-Leste. Nonu Governu Konstitusionál fó prioridade boot hodi hametin setór komunikasaun sosiál, tanba média nu'udar meiu ida atu hato'o informasaun no instrumentu esensiál atu eduka sidadaun tomak, liuliu jerasaun tuirmai. Ba RTTL, kooperasaun ida-ne'e importante tanba fó oportunidade ba ita atu aumenta variedade no kualidade programasaun ne'ebé atu oferese ba timoroan sira. Liuliu konteúdu ida-ne'e atu fó de'it ba labarik timoroan sira, inan-feton sira iha uma no família ne'ebé hela iha área rurál. Ho lansamentu ida-ne'e, RTTL sei transmite programa tolu. Dahuluk, Royal Flying Doctor Service. Royal Flying Doctor Service ne'e série drama televizaun ne'ebé foka liu ba dezafiu no obstákulu ne'ebé médiku, enfermeiru, pilotu no pesoál apoiu sira hasoru bainhira hala'o servisu atu fó tulun ba pasiente sira, liuliu iha área rurál. Ida-ne'e reflete tebes kontestu Timor-Leste nian. Programa daruak maka Get Clever, ida-ne'e série ba labarik sira, série edukasionál ba labarik sira ne'ebé dezeña atu ajuda labarik sira esplora mundu siénsia no matemátika. Programa datoluk maka Get Arty, ne'e mós ba labarik sira atu orienta labarik sira no inan-aman sira atu esplora kreatividade liuhusi atividade sira hanesan arte no artezanatu, ne'ebé uza materiál simples ne'ebé sira bele hetan iha uma. Ha'u hakarak agradese ba Sua Exelénsia, RTTL, Free TV Australia, no sira hotu ne'ebé servisu maka'as halo parseria ida-ne'e sei posivel. Ba dala uluk, telespetadores iha Timor-Leste laran tomak sei bele hetan asesu ba programa liuhusi Pacific Coast TV, haree notísia Austrália nian, desportu, divertimentu, estilu moris no programa ba labarik sira. Lansamentu ohin hanesan marku importante ida, tantu ba Timor-Leste no ba Austrália. Ida-ne'e reflete nia kompromisu hamutuk atu hametin ligasaun sira entre ita-nia povu sira.